Kardom Karbi arat. Pini akangnek ahan mi chebak be ko eson nangthan chimchim lang de ho. Alam abang ke neli Q&A mate karju lapen kethak alam arjan kasemari pu di ho. Lasi nanglitum kadokave ta kopipi alam neliphan nangkarjuji he. Lapu la comment along hedi nangarju iknoi. Anparke neli isi a-video semar pakap po hedi. Halaso video along neli nanglitum kopipi ma nangkarju alam an abang nangthakdun lapu rat atum. Lapen ke eson alam dolang ho. Labangso a-Q&A mate karju kethak a-video lake Pongtok Vlogs alongsi nanglitum theklongji de. Lasi nanglitum nangkarju a-question along neli answer nangkepidun lang ingtung pulote Pongtok Vlogs along subscribe dam ikbom de ho. Lapen nanglitum labangso a-Q&A mate karju kethak a-video labang ke nanglitum non kevangji Sunday arnisi nanglitum thekpon long ikpo. Lasi Karbi arat, nanglitum kopipi ma kachini kangtung nangarju iknoi, lapen ke Pongtok Vlogs along subscribe dam iknoi. Non abang ke pini akangnek ahan mi le chebak krai lonang de ho Karbi arat. Ah, baby, anam chucho ma. Ne ta nangchingtung pilo tiko baby. Chetong nang de ko mo penap lo te de. Oi. He, Jangja, komantu nang kevang? Komat pen lo nang kachingki, eh? Chingki ke, chingki ke, bang jok pen ta chingki ke. Nang chubai nang neli ne chinilo ho. Ne mehai pen di, di, di. Kali ho, komat mehai ma, neke ne best friend pensi chingki le. Ah, achu kithi a-best friend he di, hala bai bag phoi ti a-best friend he chinilo. Kali ho, konat la bai bag phoi ti abang ma, lake ne jirpi le. Bang jap ta jirpi pen chingki ke, "I love you so much," puji ke. La, anta kiss ta pejen tu hai lang, nyam, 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 ta anta. Lahai ke netum enene chot le. To he ni, nangthan ta he, mehai lo bola di. Ne ante mehai pu hai ingtung pi ano ni. To he ni, nangthan he, ne mehai lo di. Di, di, di ni. Bang jok aphan ta than ri den ta de. Than thelo di ni, top secret lo. I, lalo, nang mehai lo bang jok aphan ta than ri den ta de. Neke thirak ho. Non amat ne polong dampo, ne neke risomar kachingki pu than dampo. He, ante nang kipu ke bang jok aphan ta than thelo pu tente. La, ke ne nangphan ahok alam nangchethanji mene pusi nangpudun chot li. He, Jangja, bongso, lason ke than ri no, ne ne lengso dak pu. No, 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 no. Oh, po, jo bang ke nini ke hedi? Bong, lapu kali lang ti ho, than ri tha tha lang ho, chingvai si nang ho. Kopilo kachingvai lang ke ho, nangthan sera rang ho, kethan lo ne ke nepo ha. Choklo bongso, nangthan piri noi, ne nang kopi ma nang etoi ne klem lapo, lahai nangthan piri he please he bongso. Ahok lo ke di ni, ne kopi ma nang etoi ke nang klem lapo. Ne klem lapo, nang asap ta mathari noi. Very good. Non lamso te hala ne choi piri keter dopik hala chok lamo dei. To chok lapo ne. Anpar ke ne non, senat hem akulat damji, lasi. Ave, ave, ne long ke sika kep ta ave, ingkoi ta ave ho nang hangri. Ba, ne ne ta la-an si katang nak ra kali bo ho. Sika kep ingkoi nang hanghi bo ne ta ho. Sika kep ta nangne, ingkoi ta nangne, ma kachingki me he ba, thank you. Thank you kali lo ho. Sika kep ta nangne, ingkoi ta nangne. Apharo si nang ingkoi lo, pharo pho non ma. Pharo pho, pharo pho ke ave ne long ke. Apa mo nang le uma, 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 bagi pudun ra hero he, hala long si hang o. Non 30 minutes angbong, ne account along 500 rupees nang lut nangpo dei, nang kethan lo. Nang lut le det te chinilo ke. Abang ning si achi chepe lang ta, uma, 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 ta ho pho po ke. Bai, ne sungthu krung le la ho. Kopusi nang la class test along ke-fail dun tan hai mati ko. Ke-fail dun chot la 1 mark, 2 marks pen kali, 00 mati nang kelong dun. Kopisi nang school hem keklem nang titi mati ko nang than tha to. Ajat ta klem dun di. Lapu nang lang ding bela lang thak tu, ne mehang nang lang, ne mehang nang lang. Ajat ta klem dun di. Pilo nangphan la school nang-etoi dun na, lo kacharli aphan nang-etoi dun kali be. Nang cigarette. Exam along fail dun tan ke nang kero lok ning be ko nang kangchek kali te. Ajat sita lo, nang sopo hani chingchek le nang ne lo. He, nang thak thu hai lang nang di. Nang ason class test along ke-fail dun titi aphan ke kangchek kali ke sap si ke sap he ne ke. Tipo, la ante lo chiklang li pin pin. Ekdom kaiketa kejulok kejulok. Untik thengoi pu lahan he, non te heno pilo lake. Me det si kechokche lo ke di. Opo. Laso nini hedi, apa tumi he, phone pen he. Komat dong ne. Hehe, opo, choklo po, la ne bongso aphan ingchek nang ne lo pu di. Cho chinilo bong par ke nang ta, he. Choklo po, ne bongso aphan ingchek nang ne lo, pu re nang ne lo, ningve pen ke ne lo than po, ne lo pachilang pik po po, la last lo ke fail yang pare fail pilo po lake. Ningve pen lo kachelang ahut lang un tu lahan. Ekdom nohok pajui dam longri. Kalite banghini nang rengsui. Choklo Ne lang-unpo, nang matha nangne lo po asap ta. To, to, lang-un noi, papas non lahan. Amo pavangve ri asapso ke pathek tha aning pare tha lahan. Voi hu amek son dai vong mathang ta suli le. Kecho lo pote rai hamji akam ke jat ta suli lo. Voi hu amek ke, ketheklong pen anta ining kanglap ti ong oso ta. Koson oso tong la-an set kilu re ne. Kopi pu hani nangpudun, samoi thengoi pu nangpudun. Nang boyfriend alam nangthanpidun lapi bo desi. Choklo ti bongso. Ekdom lahai kethan re no. Ne ta nangrapdunlo mati lasi nangthan ne ha nangrap moi. Nangrap moi akam kali, ne choi piri aketer do le lo, chomra. Ba, atum isi choklang bo. Arni vanglo paterpo, arni vanglo choknangpo, ne nang sasina tolo, chomra. Oi to. Sakor si je mantu dele lo ho. 3 hours later. Oh, korte, ne tin nomor me kachuma tu lok lok ku. Kopi anse? Ne a boyfriend pen kachingki arjudun longlok tiko, ma lapensi ne tin ne han ka blackmail lok lo. Eh, lapuson ma ko. Eh, avelo, kam lagi ne aphan lok lok ko ne ke toi paklem let let ti adung hoi sop lo. Non ta ne ke toilet arlo si do yo, e bong pathep et lo ne ke toilet arlo. He? Chonghoi lo ko toilet arlo le nang ke. Ai, ko chubu, ne mek kejang adim longle ne lahai biri mong, horjun pote ne atum angnim longlok iba tiko. Angnim longlok te ne aphan blackmail kali lo ko, ne si ne han nang blackmail rong pu. Oh, lata lalo le ko jangja. Eh, lasi ne ke jun ingtungjin, mong ingtungjin pote bathroom arlo nanglut joi titilo, lang chinglu si pathe titilo. Surprise! Oi, bayar nang koson lo ke. He, he, he. Kopi ata lo kedam si keder ma si pute nang ke ladak se bong si nun tan ba. Eh, ne, than de ne, ne pohan than de. Opo. Avelo ne ke.